Sabatum infra hebdomadam vincesimam sextam per annum. Salvete, fratres. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore reversi sunt septuaginta duo cum gaudio dicentes. Domine, etsiam demonia subiciuntur nobis in nomine tuo. Et ai ai dilis, Videbam satanam sic ut fulgur de celo cadentem. Ecce dedi vobis potestatem calcandi supra serpentes et scorpiones, et super omnem virtutem inimici, et nicil vobis nocevit. Veruntamem, in hoc nolite gaudere, quia spiritus vobis subiciuntur. Gaudete autem, quod nomina vestra scripta sunt in celis. In ipsa ora, exultavit spiritus sancto et dixit confite ortivi pater domine celi et terre quod abscondisti ec a sapientibus et prudentibus et revelasti ea parvulis Etiam, pater qui asic placuit ante te omnia mihi tradita sunt a patre meo et nemo sit qui sit filius nisi pater et qui sit pater nisi filius et cui voluerit filius revelare et conversus ad discipulos eorsum dixit, Beati oculi qui viden que videtis, dico enim vobis, multi profete et reyes voluerunt videre, que vos videtis et non viderunt, et audire, que auditis et non audierunt. Verbum Domini. En aquel tiempo, los setenta y dos volvieron muy contentos y dijeron a Jesús, Jesús, Señor, hasta los demonios se nos someten en tu nombre. Él les contestó, veía a Satanás caer del cielo como un rayo. Mirad, os he dado potestad para pisotear serpientes y escorpiones y todo el ejército del enemigo, y no os hará daño alguno. Sin embargo, no estáis alegres porque se os someten los espíritus, estad alegres porque vuestros nombres están inscritos en el cielo. En aquel momento, lleno de la alegría del Espíritu Santo, exclamó, Te doy gracias, Padre Señor del cielo y de la tierra, porque has escondido estas cosas a los sabios y a los entendidos y las has revelado a la gente sencilla. Sí, Padre, porque así te ha parecido bien. Todo me lo ha entregado mi Padre y nadie conoce quién es el Hijo sino el Padre, ni quién es el Padre sino el Hijo, y aquel a quien el Hijo se lo quiera revelar. Y volviéndose a sus discípulos les dijo aparte, Dichosos los ojos que ven lo que vosotros veis, porque os digo que muchos profetas y reyes desearon ver lo que veis vosotros y no lo vieron, y oír lo que oís y no lo oyeron. Palabra del Señor. kai ta daimonia hypotase ta igemin en to onomati eipende autois e theorun ton satanan hos astrapen ek uranu pesonta idu dedo ka ten exusian tu patein e ofeon kai scorpion, kai epi pasan ten dynamin tu ekthru kai uden hymas ume adikese plen en tu tome hairete hoti ta pneuma ta humen hypotasetai hairete de hoti ta onomata humon en gegraptai en tois uranois en autē te hora egaliasato en to pneuma ti to hagio kaiipen soi pater kyrie tu uranou kai tesges ότι απέκρυψα τα ούτα από σοφών και ζουνετών και απεκάλυψα ούτα νεπίωη. ναί είχο πατέρ, ότι γούτο σε ουδοκία εγένετο έμπροσθεν σου. Πάντα μόη παρεδόθε υπό του πατρός μου, καϊ ουδέη γινό και ητήσε στην χοχουλιό, έιμε χοπατέρ, καϊ τίσε στην χοπατέρ, έιμε χοχουλιό, καί χω εάν βούλεται χω χουιός, αποκαλύψαι. Καί στραφέις προς τους μαθητάς κατηδίαν έιπεν, μακάριοι χω υόφθαλμόι, χω βλέποντες χα βλέπετε. Λέγω γαρ ότι πολλοί προφέται καί βασιλέις εδέλεσαν ιδέιν χα βλέπετε, καί ου καίδαν, καί ακούσαι χα ακούετε, kai o kekousan Hologos tou kyriou dominus boviscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen benedicamus domino deo gratias.